Егорова Наталья Ивановна 1905 сыллаахха Кэнтик нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Партиятыгар биэһэн сыл диэн нагрудной знагы боруйуоҥҥа бастакыннан ылбыт коммунистартан биирдэстэрэ буолар. Наталья Ивановна, эн бу оройуоннай библиотекаҕа 40 сылларга бастакыннан үлэлээбит библиотекарьдартан биирдэстэрэ буолаҕын. Эн кимтэн туппуккунуй, хаһан туппуккунуй, онтуйгун биһиэхэ кыратык сырдата түһүөҥ Мин ким Егорова Дуняттан туппутум. Евдокия Андреевна онтон туппутум. Итиннэ буоллаҕына Лукуна ол кыыстан туохха 40 сыллаахха туттарбытым. Онтон Лукунаа буоллаҕына 45 сыллаахха туттарбытым. Мин кэргэним армия баран, ону оҕолорбун иитэммин атын үлэни буламмын үлэлээтэхпинэ сатаныһы диэммин барбытым. Библиотекаттан көрдөһүннэ. Арай Союзка көрдөспүтүм поварынан оҕолорбун иитээри. Ону кэргэним саккырыта распорядтан туохтааҕа маҕаһыыннаах этибит. Ону ол кэргэним барбытын кэннэ хотоҥ аспыттара. Онон оҕолорбун иитэр кыаҕа суох буоламмын ол бэлиитикэттэн арахсыбытым. Онно. Наталья Ивановна, кыра кэргэниҥ Афанасий Иванович Егоров мин билэрбинэн райкомҥа үлэлээһит дьэбит киһи. Истэрбинэн, билэрбинэн. Кини сэриигэ барарыгар хаһай ыһыллаахха барбытай, киминэн барбытай? Мин кэргэним бастаан Райнеҕа үлэлээһидьибитэ. Райнеҕа сэбиэдиссэйинэн онтон ити кэнники туохха райкомҥа үлэлээбитэ. Кини эбээһинэһэ обком пропагандиста этэ. Онон ханна коммунист баар сирдэригэр онно бөлөхтөөн туохтуур үөрэтэр иитэр этэ. Ол сылдьан кини Сэрии буолбутугар бастакы күннэриттэн диэххэ сөп. Сайбиэни биэрбит этэ, мин сэриигэ барабын диэн да буолбуонна. Онтон мин 41 сыллаахха ол Лукунааны кытта Дьокуускайга туохтуу мунньахтыы барбыппыт кэннэ барыах буолан бүтэн хаалбыт этэ. Онтон кэлэммин дьэ ол кэлбитим кэннэ туохха барбыта. От ыйа 20 күнүгэр райкомҥа инструктордыы үлэлииргэ барбыта. Ньурба дьонун кытта итиэннэ Сунтаартан, Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Петр Уйантан, политруктан тилэбээһинэстээх сыбаанньалаах дьоннор барбыттара Рига борокуотунан аан бастаан. Кинилэргэ борокуот кэлбитэ. Онон 41 сыллаахха. Сэрии буоллаатын кытта биир ый буоллааппат бааппыт. Кырабыл Наталья Ивановна, Афанасий Иванович кэнники сыллара ханна сылдьан, хайа сир туһаайыыга сылдьан, киминэн сылдьан өлбүтүн билэҕин да? Кини туохха Монголияҕа, Бүрээтийэҕэ дьону үөрэтэ сылдьыбыта. 1900 Политругунан. Политругунан туохха барбыта 141 сыллаахха, онтон 43 сыллаахха өлбүтэ. Январь ыйга сэриигэ сииргэ диэбиттэрэ. Москва анныгар. Москва анныгар. Онтон ол сэриигэ киирэн баран ый буолан баран ый буолбакка эрэ өллө диэн кэлбитэ. Өллө диэн буолуо иһиттэ диэн. Курдук буолта, ону буоллаҕына дьэ ханна баран сүппүтүн, хайдах буолбутун билээрибин онно манна бары иитин оҥоро сылдьыбытым кыайан булбатаҕым. Онтон бу кэнники Улуу Кыайыы 4 сыла туолуутугар онно булларбытым. Москвар кыыбыттар. Онно ол сэриигэ командиры холбуйааччынан киирбиһи политругунан дьэ ол гынан дьэ онно онон кирдьиктээх сэриигэ сылдьыбыта диэн справканы биэрэн военкомҥа. Наталья Ивановна, эн бэйэҥ хас оҕолооххунуй, хас сиэннээххиний? Мин бэйэм Билигин төрөппүт оҕом иккилэр, икки уоллаахпын. Итиэннэ кыыс ииттэ сылдьыбытыгар диэбиттэр. Ол кыыһым буоллаҕына автокон төрөтөн кэргэнин кытта олорон ээ оҕус сыл олорон өлбүтэ. Өлөн хаалта. Онтон буоллаҕа ол кыыспыттан сэттэ хос сиэн баар. Оттон бэйэм оҕобуттан буоллаҕына биир эрэ хос сиэннээхпин. Онно үс сиэннээхпин, биир кыыс быраас Наташа диэн бутуохха быраас Дьокуускайга оҕо бырааһа. Итиэннэ Оппуонньа диэн уол туохха үлэлиир Нерюнгригэ инженер электростан Оттон кыра уол буолла Гүөлэк Гүөлэк тыахтаах сыбаанньалаах. Ити оҕолор бары ким Агит Афанасьевич оҕолоро буоллахтара. Агит Афанасьевич оҕолоро. Ото Агит Афанасьевич билигин киминэн үлэлии сылдьарый? Киһи билэрэ, мин билэрбинэн Юрий Искини билигин ханна үлэлии сылдьарый? Агит Афанасьевич Якутскайга. Туохха республиканскай прокуратура. Республиканскай прокуратура. Хөп. Уонна мин билэрбинэн эмиэ кэпсээбиккинэн 1925 сыллаахха манна сылдьаҥҥын дьэ били үөрэххэ маҥнайгы партийнай школа баран үөрэммиккин. Ол кэннэ ханна таххаҥҥын маҥнайгы үлэҕин хаҕалаабыккыный? Ол отучан иккистэттэн ол туохтан райком обком комсомолтан туохтааммын тахсыбытым Адысанитицаҕа оройуонугар Өктөөп бырааһынньыгын аҕай иннинэ тахсыбытым. Ликбиэһинэн итиэннэ дьахтар үлэтинэн анаахтаабыттара. Дьахтар үлэтигэр хамнастаах этиҥ дуу, ликбезка хамнастаах үлэтиҥ? Ликбезка хамнастаах. Дьахтар киэн общественнай үлэ Общественнай көннөрү. Били дьахтар киэнигэр ол биэрэ хамнастара суох буолан үппүтэ суох буолан. Сөп. Дьэ биһи бүгүҥҥү күннээҕи кэпсэтиибитин бүтэрдибит. Наталья Ивановнаҕа эйиэхэ, оҕолоргор, сиэннэргэр, хос сиэннэргэр барыгытыгар туох үчүгэй доруобуйаны, уһун олоҕу баҕарабыт. Спасибо. Эһиэхэ эмиэ үчүгэй үлэҕитигэр хамнаскытыгар үчүгэй кыайыыны, үчүгэй ыстаа курдук доруобуйаны баҕарабын. Мин курдук уһун үйэлээх буол. Чэ, пока, аны көрсүөххэ дылы. Пока. Бүгүн биһиги бу кииннэммит библиотечнай систиэмэ оройуоннай библиотекатын кыраайы үөрэтэр отделыттан Мелания Спирдоновна Воронкина кэлэн олоробут. Мелания Спирдоновна 1935 сылтан 85 сыл бүтүөр диэри, ол аата биэһэн сыл устата педагогическай үлэҕэ үлэлээбит учуутал, ветеран труда. Кини кэргэнэ Николай Николаевич Егоров эмиэ үйэтин тухары учууталлаабыт киһи пенсияҕа тахсыар диэри. Маланья Спирденовна бэйэтэ оскуолаҕа үлэлиир кэмигэр араас нэһилиэктэринэн, Тойокунунан, Тойокуга үлэтин саҕалаабыта. Онтон Намынан, Үөһээ Бүлүүннэн бу школаларга үлэлээн кэлбит киһи. Мин бу дьиэҕэ олорор оҕотох эмээхсин үлэм чиэһинэн уонна дьоҥҥо сыһыаммынан миигин ыалым дьонум үлэлээбиттэриттэн оройуонум халахтата барыта поддержкалыылларын күүһүнэн ону кынаттанан мин бу олорор эмээхсиммин. Инньэ гынан олоҕум үөрүүтэ холобур бэйэм үлэбиттэн саҕаламмыт диэтэхпинэ, ким даҕаны миигин омуннуо суоҕа. Ол курдук бэйэм дьону кытта сыһыаммын, дьону кытта үлэлиирбин олус сөбүлүүбүн. Ол сөбүлүүрүм быһыытынан күҥҥэ мин ыалдьыта суох кэпсэтэр дьону-сэргэтэ суох буолбаппын. Олору кытта сэһэргэһэн, олору кытта сэһэргэһэн, кэпсэтэн, вот. Күннээҕи үлэм, күннээҕи түбүгүм ол оннук ааһар. Онон эрэ бүппэппин, араас наадалаах диэбит түгэннэргэ мунньахтарга да сылдьабын уонна оскуолаларга эмиэ бараммын бэйэм олоҕум туһунан уонна оҕолору иитии хайдах хайысхалаах барыахтааҕын һуу билиҥҥи түгэнинэн сибээстээн оҕолору кытта көрсөн кэпсэтэрбин эмиэ сөбүлүүбүн. Вот. Онон буоллаҕына мин олохпун итигирдик хаҕалаан хайдах даҕаны чуҥкуйбаппын диэххэ сөп. Төһө даҕаны бэйэм сэттион сэттэ сааспар олордорбун хайаан даҕаны туох эбит күннээҕи сорудахтаах, туох эбит күннээҕи наадалаах буоларбын олус сөбүлүүбүн. Ол курдук киһи туһугар, олох туһугар оҕолор, дьоннор үчүгэйдик бэйэлэрин сыалларын олоҕу кытта тэҥҥэ хайдан, олох үчүгэй буоларын туһугар сылдьалларыгар, үлэлииллэригэр ол ону такайан үлэлиирбин ордоробун. Оттон инньэ гымматахха, киһи олоҕо хайдах эрэ бэйэтин туһугар буоллаҕына чуҥкуйуон сөп. Онон хаһан даҕаны мин өссө эрдэ тураатыыбын, хойут утуйаатыыбын, ол оҕо туһугар, олох туһугар бэйэбин хайдах эрэ биэрбит, бэйэбин хайаан даҕаны онно иэстээх курдук сананабын. Ол туһугар мин күнү-дьылы итигэннэ сааһырыыны оччо-бачча туохтаабаппын диэххэ сөп. Билэ иликпин. Сарсыардаттан турдум даҕаны зарядка оҥоробун. Ол зарядка миэнэ сүүрбэччэ-отучча мүнүүтэ курдук буолар. Оттон зарядканы кыайан оҥорботохпуна, хайдах эрэ ол күн подавленнай баҕайы буолабын. Бу биһиги иннибитигэр эн үлэлэриҥ сыталлар. Биһиги библиотекабытыгар бэлэхтээбит үлэлэриҥ. Бэйэҥ төрөөбүт Өргүөтүҥ уруккутун туһунан суруйбут кинигэҥ, олорон ааспыт Өргүөт чулуу дьоннорун туһунан суруйтаабыт ахтыыларыҥ. Мелания Спирденовна, бу үлэлэргин хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный уонна инники былааҥҥыттан кэпсии түһэр инники тугу уһуруйуохтааххыный билиҥҥи былааҥҥынан? Билигин дьэ бу үлэни мин суруйуум хайдах саҕаламмытын туһунан кыратык ахтыахпын сөп. Ото бу суруйбут суруйуум ис хоһооно бэйэтигэр сылдьар. Ол гынан баран киһи буолан баран туох эбит санаалаах, туох эбит өйдөбүллээх буоллаҕа. Ол ону туохтуур олохсутар, олоххо хаалларан наадатыгар Бөргөт нэһилиэгэ урукку өттүгэр холобур үөрэхтээх дьоннор олорбуттара. Аан маҥнай бу Үөһээ Бүлүү оройуонугар иккис оскуола аһыллыбыт тугунан нэһилиэгинэн буолар. Ол аата 1912 сыллаахха Өскүөрү оскуола аһыллыбыт эбит буоллаҕына, онно үөрэммит дьоннор уонна урут бу Үөһээ Бүлүүгэ монастырь оскуолаҕа үөрэммит оҕолору кытта сибээстээн ол онно үөрэммэтэх, ол бу оскуолаҕа кыайан үөрэммэтэхтэрин иһин онно олохтоох дьоннор төһө даҕаны үөрэхтэрэ суоҕун иһин оҕо үөрэнэригэр наадалааҕынан ааҕаннар Кириллин Филипп диэн оҕонньор оччотооҕу төһө да үөрэҕин суоҕун иһин бу ыччат үөрэҕэ наадатын именно олоххо туһалаах буолуоҕун билэн сүүрэн-көтөн аан бастаан Быракаан оскуолатын астарбыт оҕонньорунан мин итини эрдэттэн истэр уонна билэр этим. Ол курдук кини суруйуутун, то есть кини туһунан мин истэр буоламмын, онтон сиэрдээммин дьэ бу олоҕу чуоккайдык, хаама кирбиттээхтик көрдөрүөххэ диэн үөрэхтээһин боппуруоһугар ону уһуйбутум. Малаанньа Спирденовна, ити Филипп оҕонньор диэни мин эмиэ ийэбиттэн истэр этим. Оскуоланы маҥнайгы оскуола аһыллыытыгар кини дьиэтин биэрбитэ диэн маамам кэпсээччи то кирдьик да. Дьэ ити хаамай кирдик. Онно буоллаҕына аан бастаан оскуола аһыллыаҕын дьэ туһунан боппуруоһу Өргөт нэһилиэгин киинэ оччотооҕуга Күһүт диэн этэ. Күһүт онно Күһүккэ кулубалар олорбуттара. Ол кулубалар олорбуттарынан оччо быыпсай кулуба диэн олорор бириэмэтигэр ол оҕонньор сүүрэн-көтөн оскуоланы астарарга быһаарсыбытын кэнниттэн ол оскуоланы ханна астарыахтаахтарын туһунан боппуруос көтөҕүллүбүтүгэр Өргүө киинэ бу Бэрэҕэ, ол аата Дириҥ Уулаах Бэрэтигэр буолуохтаах диэҥҥэ оройуон нэһилиэк киинэ ол буолуохтаах диэҥҥэ хайдах даҕаны хостоох дьиэ суоҕун бэлиэтээннэр, ол Силип оҕонньор бэйэтин дьиэтэ хостоох уонна киэҥ-куоҥ дьиэ Быракааҥҥа арбаҕастаах ол аата Быччаҥдааҥҥа эбит. Ол иһин дьэ ол онно оскуоланы астарбыт бэйэтин дьиэтин биэрэр. Сөп. Маланья Спирденовна уонна итиннэ кимнээх кэлэннэр аан бастакыннан учууталлаабыттара бу өттө бириэмэҕэ үөрэхтээх киһи Өргүөккэ баара да биллибэт. Баар да буоллахтарына үөрэнэ сылдьар буолуохтаахтар. Вот, дьэ онно буоллаҕына ити кирдик аан бастаан ол үөрэммит оҕолор ол бириэмэҕэ кыра хаастаах да буоллахтар бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына киһи эрэнэн ол иһиннэргэ оскуоланы сразу икки иннээн үөрэтэн барыа диэн токкуй киирбэтэх эбит. Инньэ гынан учууталы Бүлүү куоратыттан Кондаков Георгий Михайловичтан учууталы таһаараны үлэлэппиттэр үһү. Ол учуутал буоллаҕына 4 сыл үлэлээбитин кэнниттэн дьонтон били олохтоох учууталлары, ол аата Тихон Адамович Васильевы аҕаланнар үлэлэппиттэр эбит. Ол туһунан мин үлэлии Быракаан оскуолата үлэлии сылдьаран итини истэр этим уонна оннук даҕаны дьоннор кэпсииллэрин чуоккайынан билэбин. Сөп. Маланья Спирденовна, оттон бу үлэлиир үлэлэргин биһии көрөн олоробут туох да бу элбэх баҕайы бэйэҥ олоҕуҥ ахтыыта диэн ити ыһытар. Итиэннэ бу сэрии кэмигэр өлбүттэр тустарынан ити өлбүттэри тилиннэрэр тугуҥ испииһэгиҥ эмиэ ыһытар. Уонна бу биһиэхэ барытын ити биэртэлээбит туохтарын бу Өргүөт туһунан кинигэҥ ыһытар былыргытын туһунан. Уонна бу кэлин Тойон Сэргэ туһунан туһунан оттон Тойон Сэргэ диэн ааттаан былыргы фольклорнай основаҕа бу туохтан сылтаан маннык сэргэ таххыбытын туһунан хаҥа суруйа сылдьар ити тэтэрээтиҥ эмиэ ыһытар. Ити уруйарын туххарайан бу элбэх хаһыаттары да кытта сибээстээххин кэрэспэдьиэн быһыытынан иһин олохтоох кэрэспэдьиэн быһыытынан биллэҕим. Хайа хаһыаттары кытта республикаҕа сибээстээххиний, төһө элбэх ыстатыйаҥ таҕыста? Дьэ кырдьык, үлэлии сылдьаммын мин оттон бэйэм санаабар үлэм туох ханан ситиһиилээх уонна ханан өйдөмүнтүө, оҕону иитэргэ туһалаах буолаарай диэн үлэлиир этим. Ол үлэлиирбин бэйэм санаабар хаама сөптөөҕүнэн сананабын. Ону буоллаҕына туох диэхпиний, холобур, уу үлэлиирбин сорохтор мин үлэм таһаарыылаах, мин ылым оҕо билиитигэр сүрдээх үчүгэй туоҕу биэрэр этэ. Ону сорохтор эмиэ сөбүлээбэт бэйэлэрин туохтарыгар туохтаабат курдуктар этэ. Ону ол диэбэккэ мин дьэ мин бэйэм санаабын ханан оҕо билиитин уонна нэһилиэнньэ олоҕо үчүгэй буолбутун туһунан, үчүгэй буолуохтааҕын туһунан республикаҕа ити Кыым хаһыакка, Арадия комитекка, Эдэр коммунистка, итиэннэ Бэлэм буол хаһыакка элбэхтик суруйар этим. Уонна олохтоох хаһыакка эмиэ. Ол курдук суруйуум сүүстэн тахха курдук ханыыбын. Ото билигин онтум черновиктара баар уонна редакцияттан дуһуруппут суруулуум уонна удостоверениеларым бааллар. Онтугайбын даҕаны билигин сүрдээҕин киэн тутта саныыбын ээ. Холобур, олохтон хаалсыбакка үлэлээн кэлбит эбиппин диэн. Сөп, Маланья Спирденовна, бу ахтыыларгар туох Өргүөттэн тахсыбыт чулуу дьоннор тустарынан кимнээх тустарынан үчүгэйдик суруйбуттарын баалларын музейга эҥин биэртэлээтиҥ да? Ити биһиэхэ биэрбитиҥ таһынан. Ээ, дьэ, итиннэ буоллаҕына Өргүөт оскуолатыгар аан бастаан үөрэммит олоҕу именно сэбиэскэй былаас туругурарын туһунан итиэннэ бу баай батталын утары именно үчүгэйдик үлэлээбит дьоннорунан мин элбэҕи ааттыахпын сөп. Ол гынан баран ити ити Быракаан оскуолатын бастакы үөрэнээччилэриттэн Дмитриев Авакум Спиридонович баар, Конанов Авакум Данилович диэн итиэннэ Семенов Спиридон Иванович онтон даҕаны атыттар. Вот. Олор буоллаҕына, холобура ити бандит сылларыгар Бүлүү куоратын блокадатыгар кинилэр курдук ити сэриилэһэн туруулаһан охсуспуттарын туһунан Кыым да хаһыакка баар этэ, Сээҕэ да баар этэ урут. Ону мин эмиэ сэҥээрин, сүрдээҕин ити истэ көрө сатыыр этим уонна ааҕар да этим. Уонна дьон кырдьаҕастар кэпсииллэринэн мин итини сүрдээҕин үөрэ биһи бэйэбит дойдубут, ол аата биһиги бу олохтоох дьоннорбут диэн санааммын хуруйсталаабытым уонна хаһыакка эмиэ ити ыстатыйалары биэртэлээн турабын. Музейга биэрдиҥ? Музейга буоллаҕына эмиэ сыталлар ити материаллар. Өргүөт нэһилиэгэр эмиэ бааллар. Вот, итигирдик. Сөп. Маланья Спирденовна, бу биһиин нибитигэр эн кэргэниҥ Николай Николаевич Егоров, оҕоҥ Клим Николаевич Егоров хаартыскалара тураллар. Уопсайынан бэйэҥ олоҕуҥ, ото олоҕуҥ туһунан ити билистибит, оҕолоруҥ туһунан, кэргэниҥ туһунан кылгастык сырдатыаҥ да? Дьэ, итини ахтарбар кэлбит даҕаны ыарахан баҕайым. Оҕонньорбун кытта биһиги 36 алта сыллаахтан билсибиппит. Ол билсибит даҕаны биһиэнэ туохтаах этэ, оһуобайдаах этэ. Мен хаартыскабын. Убайым Бүөтүс Бүдүнэбис Боронкин илдьэ сырыттаҕына ол хаартыскабын булан ылан көрөн баран миигин олох да билбэт киһим суруйбута. Ону буоллаҕына миэхэ тиксэрбитэ Вера Георгиевна Чиряева бу киһи суругун эн ыл уонна төттөрү эппиэтин ыытаар диэн. Оччотооҕуга запыска диэн ааттаах этэ. Бу запысканы ылан бараммын мин ханна даҕаны барыахпын кэлиэхпин булбаккабын учууталбын сылдьараммын кылааспар хатанан ааһан баран ол суругу эппиэтин биэримээрибин ол кинини ыытан аспыт туохтаахпын түгэннээхпин. Ол курдук ол оҕонньорбун кытта үс сыл чэ икки сыл устата көрсүбэккэ эрэн онтон бүтэһик биир сыл хаалбытын кэннэ дьэ көрсөн кэпсэтэн онтон устунан биһиги сибээспин олохтообуппут. Былыргы дьоннор оннук ньукан буолаллар эбит этэ. Инньэ гынан биһиги ыал буолуубут 38 сыллаахха ыал буолбуппут, дириҥ уулаах муҥхатыгар сылдьааран, хатыыскалыы сылдьааран ыал буоларбыт туһунан быһаарсан турардаахпыт. Онтон хас оҕолооххунуй, хас сиэннээххиний? Дьэ, биһиги Хос эбэ эмиэ буолла олорон быһыылаах. Уон туой сити алҕас эттим. Аҕыс оҕолтон билигин би икки оҕо баар. Дьөгүөрэп Анатолий Николаевич манна пуорка үлэлиир. Билигин ол пенсията харын быһаара сылдьар быһыылаах. Оттон кыыһым буолла Клара Николаевна Дьокуускайга олорор. Онно эмиэ эмиэ тутаах үлэһитинэн үлэлии сылдьар. Сөп. Кинилэр ото оҕурдук кинилэр кэннилэриттэн бу уолум Килим Николаевич диэн бу олорор. Бу оҕом буоллаҕына 30 сааһыгар ити олохтон туораахтаабыта, төрүкү ыарыһах этэ. Аҥаар тыҥатын Москваҕа баран эпэрээссийэлэммитэ, ол аҥаар тыҥатынан сылдьааран, онтугайыгар ачаак баарынан сибээстээн, ол онто кыайан ааспакка, ол туоҕар содулугар оттон олохтон маттаҕа буоллаҕа. Кинини буоллаҕына эмтэтээри дьэ олохпун үксүн киниэхэ биэрбитим кини ол баарын тухары итигирдик. Онон ол ити өлбүт оҕолор миигин элбэхтик оттон эрэйбиттэрэ, мускуйбуттара. Ол таһаттыгар бэйэм ыарыһахтаабытым быһыылаах, инньэ гынан ыарыһахтаан туберкулезтаан да сылдьыбытым. Ол таһаттыгар икки төгүл очоҕос эпэрээссийэтэ буола сылдьыбыта. Ону буоллаҕына олох баҕатыгар олоруохха үлэлиэххэ диэн, ол ону эмтэнэн, ол ону туохтаан улаханнык олоҕо кытта охсуспут киһибин диэххэ сөп. Ол курдук ол мин олохпун, доруобуйабын харыстыыр кыаллааҕа тоҕонньорум эрэйдээх. Куруук ол эмкэ ыытар этэ, куруук ол мин олоҕум туһунан сүрдээҕин, мин доруобуйам туһунан сүрдээҕин кыһаллан, миигин сынньата сатыыр үгэстээх этэ. Ону билигин бу соҕотох буолан бараммын, онтуйбун сүрдээҕин, сүрдээҕин ахтыбатах күнүм суох. Сылайдахпына баара буоллар дьэгинин дьэгин этэ диэн саныырдаахпын, санаан аһардаахпын. Онон киһи олоҕор бииргэ олорбут бириэмэтэ итинник сытыы минньигэс баҕайытык сүрэх ханньан ааһардаах. Оҕонньорум эрэйдээх биһикки 36 сыл бииргэ олорбут. Ой, алҕаһаатым 46 сыл. Онон ол өскүөрү кини уһаабыт эбит буолла түөрт сыл кэнниттэн биһи кыһыл көмүс сыбаайбаны бэлиэтиир былааннаах этибит. Маланньа Спирден, отто билигин ол икки оҕоҥ баар сиэннэрин хаһый хас бэйэҕиттэн прямой сиэн баарый уонна хас хос сиэн баарый? Бэйэбиттэн сэттэ сиэн баар, оттон хос сиэним буоллаҕына биэстэр. Дьэ олор минньигэстэрэ диэн сүрдээх. Холобур, ол киһи төрөппүт оҕотугар туох диэхпиний, оттон улахан туга суох хайдах эрэ Это били оҕоҥ был бэйэҥ киэнэ ол. Оттон сиэн уонна хос сиэн көрүүтэ сүрдээх туох буолар эбит. Эппиэттээх. Онон буоллаҕына кинилэр ытыахтара, кинилэр тоҥуохтара диэн онну ордук сүүрэҕин. Ол гынан баран мин билигин этиэхпин сөп. Мин үлэлиир кэммэр олох сүрдээх кытаанах кэмнэр этэ, аччыктааһын диэн сэрии кэмнэрэ. Ол ону буоллаҕына оҕоҕун көрбөккөҕүн үлэҕэ Ол норуот дьон кыһалҕатыгар бу уопсастыба сорудаҕар барытыгар онно сүүрэммин оҕолорбун хаалларан аһан бараммын ол икки аҕа хаалбыт эбит диэммин билигин. Сүрдээҕин туохтуу саныыбын. Оттон билиҥҥи дьоллоох олоххо оҕолор барахсаттар ийэлэрэ оҕолорун көтөҕөн баран үс сылы быһа олороллор. Оттон миэхэ буоллаҕына үс хон оҕолонор үс хоннуҥ даҕаны үлэҕэ сүүрэн хаалаллара. Итигирдик. Маланья Спирденовна, кииннэммит районнай библиотека кыраайы үөрэтэр отделын уонна эдэр ыччаттар ааттарыттан уонна инники кэлиэхтээх көлүөнэ аатыттан эн бу биһии библиотекабитигэр сыаната биллибэт бэлэҕи биэрбитиҥ иһин улуу баһыыба уонна инникитин даҕаны доруобай буол, сиэннэргин, хос сиэннэргин көрө тур уонна өссө биһиэхэ ити инникитин суруйан биэриэм диэбит ыстатыйаларгын иэстээх хааллын. Онтуойгун суруйан биэриэхтээххин. Уонна диэн тураммыт сүрдээҕин баҕарабыт эйиэхэ доруобуйаны. Дьэ баһыыбалары. Маланья Спирденени бу биһиги эн 75 сааскар туруоруллубут сэргэҕэ таххан турабыт. Оттон дьэ бу сэргэ эн 75 сааскар ааттаан турда уонна баран бу тойон сэргэ диэн ити суруйбутуҥ туох значениелаах фольклор өттүнэ. Онон миэхэ кылгастык ону быһааран биэрбэккинэ. Бу табаарыһыҥ Александра Евсеевна турар, кэргэниҥ быраата турар, бу биһи турабыт дьэ кэпсии түспэккинэ кылгастык. Бу тойон сэргэ диэн былыр-былыргаттан сахалар үөскүөхтэриттэн илдьи кэлбит уонна бэйэлэрин кытта сэргэстэһэ илдьэ сылдьар хаамай-хаамай олохторун сэргэ, сэргэстэһиитэ сэргэ буолар. Вот. Онон буоллаҕына бу сэргэ диэн киһи олоҕун кытта тэҥҥэ олоҕор баар түбэлтэ. Ол баар буолуохтаах именно бу дьиэтигэр, уотугар, сүөһүтүгэр итиэннэ олоҕун төһө кини кыахтаахтык олороругар холобур былыргылар бэйэлэрин тула хас тэһэргэлээх буолаллар эбит. Кэргэн ахсаанынан итиэннэ ол тойон ыал аҕата барарыгар-кэлэригэр илдьэ сылдьар көлөтүн баайарыгар туттуллар бу аналлаах именно тэрилинэн бу сэргэ буолар. Ол иһин мин бу кырдьаҕас киһи бэйэм санаабар миэхэ бу миэстэ кэлэн турарыгар бу дьиэм таһыгар кэлэр-барар дьонум көрө сылдьалларыгар анаан бу оҥотторбутум. Сөп дьэ. Ити биир тойон сэргэ туһунан иһиттибит. Уста турар эбит дьону орох билэр. Ээ? Уһаабыт үөрүүгэ. Ээ дьэ, уһаабыт бачча сылдьар туохпутун оо минигин буола. Оннуга кэпсэти. Хайдах хамсанарыҥ барыта туохтуур. Бу маны көрдөрүөххэ эбит бу кырдык. Итидээн оҥорбутуҥ да? Ох, мин оҥорботом. Бу ким ким оҥорбута? Ким этэй? Уоһукап. Уоһукап. Уонна ким Меркурьев. Оны буллаан биэстээх тоһоҕору миигиттэн ыйыта. Биэстээх тоһоҕор буолбатах манна уоннаах иҥин тоһоҕор. Ээ, уоннаах улахан эрэ. Уох. Бу манна холору бу иккилээҕи манна хайда биэстээҕин баччанна хайахын. Отоолахаатар. Чэ, сөп буолуохка. Сөдүөт кэллэ. Чэ, Олика. Өргүөх күүстээх киһитэ кэллэ. Дьаххай ола. Матаччы туттума. Матаччы туттума. Иэбилэ. Аха киэбирэн туттума. Чэ, уонна дьик күччү көрүмэ, бу диэки көрөмүн кэпсэ тэҥин. Аппараты күрдьүөтэн турума. Хатыска курдуган олох. Баттаама. Уонна быйыл кими кытта тустар былааннаах? Бакаа биллибэт да. Этиҥ отол кэлэн иһэн кэпсээһинэ туа сүүрбэстээх. Сүүрбэстээх Ото физкультуранан тяжелая атлетиканан занимайся.